Кергу неще мечпе буян, хояр губыстай, пану мебе пылак шырлай, хулара бурнаган зем республика раду заильны пахча жемеже, ялан гиле, кер барни, яд паэрдеген, ярмар края туян мабулдараща. Кербарни ярмаркына товар түйенеген зембе бірле хужалық зембе жетім сырын кедеші. Шақ тапқырда шербе ішлеген зем предприятия организации зембе келі жұду мазыр түрремене қызен товар не зұтма бұлдарашы. Шене Шубашкарда ял хужалық продукциян ярмарке ертне вірзарнегун ұжылны. Кунда пелік лабамбра пақча жемішпе ол мажырла елме бұлад. Шақ шымат кунрам бұшлаза тада тава тоқылара бұрнаган зем пағада юне жеміш туян ма бұлдарашы. Шубашкарда олды, бұладырда шиджі, шемірлере еге, канаша пербұрында республикаре ял хужалық предприятия зем туза илеген таварлы булмамай бур. Кер парни кибинде вынзакыр ярмарка хулазенде юба ойхен вынбатым жетчен бөрі. Ялхужалық местер синден пілгерні тұрық, ойықлық вығыдынде бақча жеміш туза илеген зене тюлевзірек ядарлы вырын зем ойырса барашы. Республика Гларм Вале, Алена Сусметова.